A peaceful agricultural region in northern Laos. The peace is disturbed as explosive devices are about to be detonated. Locals are asked to stand clear. In an unused plot of land beside some rice fields, 5 unexploded bombs are about to be destroyed. During the Vietnam War, the United States bombarded Laos with a huge volume of cluster bombs. The bombings aimed to destroy the Ho Chi Minh Trail, a vital supply route for the North Vietnamese army. A cluster bomb shell is 2 meters long and contains more than 600 bomblets. Many of these submunitions failed to explode and to this day remain in the ground. 3 คนตายเป็นอันนี้นะ2 คนนึงแล้วผู้น้อยอายุ10 ปลายปีนี่ก็ลีนแล้วก็แตะเสือก็ตายอยู่ในบ้านนี่หมด According to the Laos government, roughly 50,000 people have fallen victim to these hidden explosives. Around 20,000 of them are fortunate to have survived, but many were severely injured. To add to their suffering, they say they receive no compensation, while unexploded cluster bombs continue to cause accidents throughout the land. ตอนนั้นก็บ่คิดเลยแหละนี่จะฆ่าตัวตายแล้วแหละบ่มีมือก็คิดหลายแนวเลยนี่นั่นเลยจะเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียอย่างที่ใด A group of young Laotians have taken action to assist the victims. 2 of the group's 5 members are themselves victims. คนลาวเป็นคนที่ฮู้เรื่องวัฒนธรรมฮู้เรื่องความจำเป็นฮู้เรื่องสิ่งแวดล้อมต่างๆอยู่ในลาวแล้วมันจะมีความสะดวกสบายในการเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็ขยายการช่วยเหลือนั้นให้หลายขึ้นอีกเนาะ In this episode of Asia Insight, we follow the cluster bomb victims in Laos and the group that is guiding them back onto the path to an independent life. The province ofIen Quan in northern Laos lies on the border with Vietnam. It has a population of roughly 260,000. Locals eke out a living by growing rice and vegetables and collecting bamboo shoots and fruits from the forest. The average monthly income here is $80. In the center of this village is a small mill. The structure is supported by pillars made from cluster bomb shell casings. Villagers say the casings were found in the nearby fields and hills. With overseas assistance, the Laotian government in 1994 set up an organization for clearing unexploded ordnance. Their work continues to this day. Clearing begins by searching the ground with a metal detector. The device's exact position must be confirmed. The next step is to carefully clear away the earth around the bomblet. Work in the village of Puhom didn't start until June 2013. The area currently being cleared is an empty 5-hectare plot of land that the villagers hope to use for farming. In 2 months, the disposal team has found 350 bomblets.
To destroy a bomblet, the team set charges beside the unexploded device and use a 200-meter-long fuse. The process is painstaking. Only a few of the bomblets can be cleared at any one time. 166 people in 13 bomb disposal teams are working in Xianquan province alone. Most of the team members are local residents who've received 2 months of expert training. Work shifts can last up to 10 hours a day. A deactivated cluster bomb shell is kept outside the organization's headquarters. ท่านเห็นอย่างนี้อันนี้เขาเชิญว่าลูกบอมบี้เพราะอยู่ในหางหนึ่งมันจะมีประมาณ670ลูกนะแล้วแต่ละหน่วยลงมาจากยนต์ทิ่มลงมาแล้วมันจะอาออกไปลูกหวานบอมบี้จะหวานไปทุกวันเมื่อหวานไปหางบอมบี้มันปิ่นอ้อม 2,000 รอบมันจะแตกถ้าบ่ฮอด2รอบมันจะห่างไปไว้บางบ่อนมันก็จะลงต่ำลงไข่เอาหางแล้วมันจะลงกองอยู่พื้นที่เเป็น100หรือ200หน่วย This is a map of Xianquan province. The dots show where bomb clearing work has been completed and amount to only 0.3% of the province's total area. พอปัญหาย้อนว่า1พวกเราทีมงานจำกัด2พวกเราบ่มีเงินสนับสนุนเพื่อขยายทีมงานใหม่แต่เมื่อเบิ่งตัวจริงแล้วถ้าพวกเรามีทีมงานคือปัจจุบันนี่เทคนิคปัจจุบันเราคิดว่าจะใช้หลายพันปีในตัวหน้า Cluster bombs have killed and maimed thousands of victims and still do today. 112 countries have so far joined the international convention that bans these indiscriminate weapons. 85 states, however, including the United States, have still yet to join. Phongsawan is the capital of Xianquan. An NGO called the Quality of Life Association, or QLA, is headquartered here. QLA was founded in September 2011 by 5 young Laotians to support victims of cluster bomb explosions. 2 of the members are victims themselves. The leader is 26-year-old Tumi Silampan. Tumi lost his left arm to a cluster bomb explosion when he was just 8 years old. แล้วก็มีหลายคนเคยฆ่าตัวเองตายย้อนว่าคือตัวเองบ่สามารถดำรงชีวิตต่อได้แล้วนะข้าพเจ้าคิดว่าถ้าเกิดมีองค์กรตัวนี้ขึ้นมาเนาะมีสมาคมตัวนี้ขึ้นมาที่ว่าช่วยเขาจะเป็นตัวเป็นตนนะที่มันเป็นรูปธรรมนะมันก็จะเป็นผลดีที่สุด Some survivors find themselves unable to leave their homes due to psychological trauma. The NGO makes house calls to assess their needs and provide assistance. Various overseas NGOs have also been involved in providing aid. But since there are people in need of help all over the province, still many haven't received any support. สบายดีเพิ่นที่เอาอันนั้นอันนึงได้หั่นไหนเรื่องข้างนี้รู้ชื่ออันน่ะทุมีซึ่งเป็นอันน่ะหัวหน้าสมาคมช่วยเหลือผู้ถูกภัยจากระเบิดนะอยู่เชียงขวางหั่นนะก็มีแต่อันลูกจะขอลมกับเราเนาะก่อนเราบ่นั้นจังสิขอลมกับผู้เป็นพ่อเป็นแม่ไรเนาะว่าเฮาสตกรรมเฮาจะ Kek Senfachan lost both his arms below the elbow. นะคือถ้าว่าเฮาสู้อลีนี่มีหลายอันที่ว่ามันมีอันแต่ละมืออยากขอถามนิดนึงอันช่วยเวียกครอบครัวแนวใดบางเสกยากนาตุกเตกนาขึ้นมาแล้ว โอ้กะโอ้เฮ็ดตัวนั้นพุ่นว่ะโอ้เก่งแท้ๆอ๋อดีแล้วสินะเพราะว่าอันนั้นคือนี่แหละแต่ว่าอันดีใจได้ที่ว่าน้องใจแข็งนะAfter getting to know each other a little, Tumi asks if Kek has any problems he'd like to address.
แต่ตอนนั้นก็คิด เข้าเป็นก็ ลองเบิ่ง อาย ก็เป็นหนัง เข้าไรบ่ With the help of a support group, Keck received a pair of prosthetic arms after his accident. Unfortunately, he's never been able to use them. พอพบนี้แล้วตัวน้ำแดงนี่มันคำตัวนี้ มันทำมันก็คือกันสิแหละมันก็เป็นคือกันสิแหละเพราะว่าเขาเจ้าว่าตอนนี้เขามีตัวนึงที่มันเฮ็ดให้มันเบาหน่อยนึงหั่นนะ đấy nên đập đây nó có à โอ้จะได้แนวจับได้ nó thì ก็สิพยายามเต็มที่พยายามเท่าที่ช่วยได้เนาะ Toomey promises to take Keck to an institution that can provide him with the prosthetic arms he needs. Keck's accident happened when he was working in the hills with some friends. They were looking for used shells and cartridge cases to sell to a scrap metal dealer. When Keck found what he thought was an empty container, a bomblet inside exploded. Keck was rushed to hospital unconscious. When he awoke from a coma 4 days later, he was devastated to find he'd lost both his arms. ตอนนั้นก็บ่ขึ้นเลยแหละนี่จะฆ่าตัวตายแล้วแหละ With Keck unable to work, his wife Phone had to support the family single-handedly and work the fields alone. อุกใจค่ะก็เป็นห่วงค่ะยันเด็ก บ่ดียันเดียวเป็นคนท่านบ่จับมันบ่ดีมันไงมันยังบ่ฮู้ไปถูก Phone gave birth to a son 2 years after her husband's accident. Toomey's promise of prosthetic arms for Keck has raised the family's spirits. เป็นกำลังใจขึ้นมาในมันลุมแนวมันดีแนวนั้นเนาะแนวก้าวหน้าก็แต่มีก็ตั้งใจคิดเวียกคิดงานนี่แหละเห็นอะไรรู้มันจะอยู่มีกิน Toomey was born in 1987 to a farming family in Chien Quan. On the way home from school when he was just 8 years old, he discovered a bamboo shoot and tried digging it up, causing a hidden device to explode and rip off his arm. ก็มันก็บ่มีหยังหลายมันก็มีแต่เรื่องคือว่าอยู่เฮาร่างกายเฮาเคยสมบูรณ์เนาะอยู่ไปอยู่มาแล้วมันก็เปลี่ยนจากตัวนั้นมาเป็นอย่างอื่นนะมันก็คือจุดเดียวนี่แหละที่ว่าเห็นเฮาคิดว่าบางครั้งเฮาก็คิดฮอดมันเฮาก็บ่ค่อยสบายใจนะก็มีแต่จุดเดียว Toomey suffered from mental distress and lost hope. He found it difficult to pursue his high school studies. He eventually found courage after meeting a member of a volunteer group. She privately paid for his university tuition. After graduating, Toomey joined an American NGO and began working to support other cluster bomb victims. He went on to gain further experience, working for the NGO for 2 years, and finally returned to his home province to set up QLA. สิ่งที่เฮาได้รับก็คือเฮาได้รับโอกาสเนาะเฮาคิดว่าถ้าเฮาบ่ได้รับโอกาสที่ดีเฮาก็คิดว่าคือสิบ่มาฮอดจุดนี้เนาะแต่ว่าเฮาก็คิดว่าฉะนั้นมีคนที่มีปัญหาคือกับเฮาหลายฉะนั้นเฮาก็พยายามอยากให้โอกาสคือกับโอกาสที่เฮาได้รับกับคนอื่นนะ Toomey is also responsible for QLA's fundraising. He uses his network to try and collect funds from various governments and international organizations. So far, he's managed to raise more than $200,000.
On this day, he's applying for funds from an NGO based in Belgium. Hello. Hello. I will prepare that the budget and then I will send to David. And then if Toomey has been negotiating for 3 months. If the NGO accepts his proposal, QLA could receive $100,000. QLA currently supports more than 200 survivors of cluster bomb explosions. A crucial part of the group's activities is to fund medical checkups and treatment. Chong Li lost his right eye when a bomb exploded in his face. With the support of QLA, he sees a doctor once a month. Chong Li asks the doctor if the fragment can be surgically removed, but the doctor says it will be very difficult. Chong Li receives painkillers for the discomfort. The medicine and the checkup cost about $2. QLA will cover his expenses. Chong Li lives in a small village about 40 kilometers from the hospital. At the time of his accident, he was studying to become a Christian missionary. As the eldest of 6 brothers and sisters, he also worked the field behind the house. That's where he lost his eye. His family feared such an accident could happen again. They stopped working the land and lost their only source of income. ปีนี้ล่ะคือรู้แล้วแม่ก็ย่าแล้วเนาะแม่ก็บ่อยากไปอีกค่ายแล้วแม่ว่าอันแม่ถ้าได้ส่วนได้นึงแม่ก็อยากไปจู่ละแม่ก็บ่อีกเยอะมานี่แม่ก็บ่ฮู้ The family's financial situation grew desperate, and they couldn't afford to pay for Chong Li's treatments. Then they heard about QLA. หลังจากที่ไปปัวอยู่ห้องหมอมานี่มีเทื่อนึงน่ะอักเสบเลยเกือบบ่รอดชีวิตซะคือกระเบิดอย่างนี้นี่ก็ยังมีแบบว่าก็ยังมีผู้ที่หรือว่ายังมีองค์การที่ส่งเสริมให้เขาฟื้นฟูให้เขามีน้ำใจในการดำรงชีวิตต่ออีก Toomey visits Chong Li about once a month. Recently, the NGO decided to provide support for the whole family. เอาตัวนี้เป็นตัวอันเมื่อก่อนนั่นหรอโอ้ใหญ่เราได้นี่ QLA provided Chong Li with $60, which he used to buy and rear a pig. แสดงว่า น้องคิดว่าตัวนี้อาจจะเลี้ยงให้มันเยอะก่อนบ่จะเลี้ยงประมาณปีนึงให้มันได้2 ล้านไปได้3 ล้านคนขาย QLA's support isn't just financial. It also introduces experts who provide free advice on rearing not only pigs, but also other livestock. So far, they've provided this kind of support to more than 60 cluster bomb victims and their families. ที่เห็นแล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตนะก็คือหลังจากที่ได้หับกองทุนแล้วก็เห็นว่ามียังอีกช่องทางนึงที่เราจะดำเนินชีวิตต่อ A little at a time, QLA is fulfilling its mission of setting cluster bomb survivors back on the road to independence. Part of the QLA office has been set aside for selling handmade craftwork.
Goods include embroidered computer cases and traditional Laotian textiles. All of the crafts are handmade by the members of families who receive support from the NGO. The family members get to keep 30% of the sale price. Kamput Vanalath is responsible for the craft project. He says the position is ideal for him because he's always been good at making handicrafts. First, we help people with accident and then we send them to the hospital. ก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจเพราะว่าเราได้เงินจำนวนนั้นนะเพื่อไปให้กลุ่มบ้านอื่นผลิตใหม่เนาะ Kamput also provides instruction on how to make handicrafts at a workshop in the village of Haihim. 15 women are busy at work. The NGO provides all the materials, including textiles and decorative threads for embroidery. Kamput works with the women to come up with new ideas that will help raise revenue. ออกไอเดียว่าเสียจังไงให้มันได้ขายใช่ไหมเพราะว่ามีบางคนก็จะมักโดนมีสายนี่ก็อยู่สบายใช่ไหมก็เลยมาตัดเป็นแบบนี้ใส่ของใจนั้นเนาะก็จะมาใส่นี้ Under the project, the more experienced handicraft workers earn around $100 a month. The project spread to 12 locations, and 180 people now take part. เฮาเอติเพนี่เดือนนึงได้ประมาณ30 บาทมันเป็นว่าพระเจ้าจีช่วยน้ำใจแล้วก็ช่วยความรู้ฝึกอบรมความรู้ตื่นตัวตนเอง Kek is on his way to Ponsawan with Tumi. Their destination is a rehabilitation center supported by national and international NGOs. ไม่ล่ะบอกเราจะมาแป่งมาปรึกษานำนั้นซื่อๆนะก็คนเจ็บเก้าเต็มบ่ Cat. The center provides amputees with prosthetic limbs, free of charge. The prosthetic engineer inspects Kek's arms. จะรักมือตอนไหนยังมือนี่ก็ปินก็เรามาจะได้ตัวนี้พันแล้วก็คือในรวมทั้งหมดมีแต่ว่าจิพาเรามาแล้วก็ ตัวเดียวเป็นแบบนึงจะฉี่มั้งนั่นนี่บ่จับได้นี่จับได้ปะได้จับได้กำลังควรมีแต่แบบฉี่แล้วนี่พอจับโจน้ำโจนได้พอสิพยายามเด้อแต่ก็บ่หมายความว่าสิได้ตามใจเฮาเนาะเพราะว่ามันยังมีหลายแขวงยังมีหลายคนที่ก็ยังต้องการอยู่พอก็ได้สั่งไปได้ 2-3 เดือนแล้วก็ยังวันมาฮอดยังวันมีถ้าว่าได้วัตถุมาได้เครื่องมาหรือสิโทรหาเจ้าจะมาเฮ็ดเนาะตามที่เราต้องการนั่นเนาะ The metal parts needed for a new right arm that can grip will have to be delivered from the capital. Kek will have to wait. But thanks to Tumi, Kek will eventually have the prosthetic arm he wants. ยังบ่ได้ก็อยากได้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเฮ็ดอันอื่นก็บ่ได้อยากเลี้ยงสัตว์ The
Kek's wife Phone is visiting the handicraft group in Hai Hin. ผู้ที่ว่าสมาชิกจะมาเข้าร่วมนำกลุ่มผลิตของเขาใหม่เนาะเราซื้อสีโพนมาจากบ้านตูนว่าที่เขาก็จะส่งเสริมมันจะลงบน Phone decides to join the project. คือสิเปลี่ยนไว้หรอกไทยควรให้เป็นน้อยนะเนาะส่งเป็นปลานะ แต่ใหญ่นั้นตัวนั้น Phone is taught how to embroider the computer cases. She should be able to develop the skill in under a week. พาดอัน แซวนั่นนี่คือกี่คนเป็น บ่เป็น ตะกี้เคยมาแซวเอ็ดตีนเส้นตีนอันนั้นรู้สึกมีหมู่มีครูมวนอยู่นำกันอันอยู่ในก็จิกลื่นเขาเฮียนำเขา นั่งนี่ซะ Financial help is essential for victims of cluster bombs and their families. But more fundamentally, QLA believes that activities like this can create a vital network of mutual support. Meanwhile, some 80 million cluster bombs still lie buried in the fields of Laos. For the members of QLA, there's no end to the work that lies ahead.